Yog li mas kuv hais no, dej plaub tus mej koob na, no kuv piav tag rau ib pliag kuv mam li piav tom ntej na. Yog ntawm kuv ua txiv cob txheeb, kuv pom zoo lawm mas yuav tau na, txawm ua li cas los yuav tau muab coj los dom rau cov uas tsis yog dom rau nej mloog ne, qhov no yog dom rau peb cov ua neej ua tsav, cov ua nyab ua nus tau paub. Ho ntawm nej ces kab tias, ntawm nej tog poj yawm tog ces kab tias nej ho thov daim ntawv nqa mus los kuv muab, nej tsis thov los kuv kuj tsis muab. Ho qhov dom qhov daim ntawv no lub no mas nws tsis yog tias nej ho yuav dom tas tsis poob los qhov no mas kuv yuav dom rau peb tej tub tej nyab tej neej nug lawv sawv daws nrog paub no mas thiaj li piav txog qhov ntawd. Mas nej qhov kuj los sib yog lawm tab sis nej qhov mas yog qhov yuav mus lawm tom ntej xwb na. Ho tshuav qhov nyob tom qab mas nyob tsam ces tej nyab tej nus tej ntawd tus txawj xav lawm txawj tus tsis xav, peb twb muab li no li no mus thiab sam tab mas twb tsis hnov lawv hais es hais tias lawv muab twg, lawv puas muab rau los tsis muab a no. Mas nug rau nej plaub tus mej koob seb nej zoo siab rau qhov twg. Yog nej zoo siab li no no ces kuv yuav muab coj los piav rau cov Sab ntawm lawv mas yog li koj hais lawm, tab tshuav sab ntawm peb no ne. Kuv yuav cuag li qhov tub na, nws qhov no mas yog ntawm lawv sab no mas yog li koj hais, tshaj nkawd yuav tsis txaus nkawd ntxiv tiag tab mas tshuav peb cov ua neej ua tsav ua nyab ua nus ua ntxhais ua tus pab, sawv daws pluag tus pab ib nyuag daim sev los sis ib nyuag lub khaub phiab mas nws xav xav mloog thiab nws xav xav paub tias puas hnov lawv hais kuv li thiab ne na puas yog? Ua li ntawd no mas kab tias kuv thiaj piav tau los no na mas kab tias kuv xam mas nej qhov mas qhov zoo dua tab sis mas kuv qhov lawm no mas rau qhov tias tej tus lawv tsis tias peb nqa rau ntshe tias lawv puas muab rau tsis muab a twb tsis hnov lawv hais lawv tsis muab ho thiab mas peb ua niam ua txiv yam li peb ua niam ua txiv peb yog peb tu rau nej lawm mas peb muab os, kwv tij muab rau peb peb muab hu rau tus ntxhais tus vauv no mas peb yuav tsis cia thiab no mas. Koj tus sau mas muab coj los nyeem rau uas ib yam li tsis yog tias thov txim na, tsis yog nyeem rau nej tog uas qhua mloog na. Daim ntawd no mas yog peb muab nyeem rau peb tog ua neej ua tsav tias tog tub nyab mloog, neej nug no mloog. Sawv daws mloog na. Sawv tsuag xwb, tus ntawd sawv tsuag. Dom kom nrov rawv los na. Mas cov coos txhib tsuam ntawm fais rau tus ntxhais mas nws muaj li no. Ib mas yog ntawm niam txiv ntiaj tug, niam txiv muab tau ob daim pam, ob lub lauj kaub, ob nkaug nti, ib daim lev, ib daim swv, thiab ib tsev tsho ntaub dawb ne. Ho ob ntawm pog yawg ntiaj tug muab tau ob daim pam, ib cev khaub ncaws. Peb tuaj yog thauj zoo hauv tsev, ib lub phaj rau mov, ib lub lauj kaub. Plaub yog niam ntxawm Vaj Pov, ib lub phiab. Tsib ntawm tus ntxhais ntiaj tug, ib lub tsheb, ob lub phav, 10 thiav ntaub dub, ib tsov ntaub paj, ob lub tiab, ib lub xov tooj, yim lub tsho, ib cev khaub ncaws nyiaj, rau yog ntawm pog Vam, ob lub thoob, xya ntawm Soob Lwm, yog plaub nkaug ntim, yim dab laug Txam tau hauv, muab tau ib tsiaj nyiaj, cuaj yog txiv dab laug Txam, muab ib daim pam plaub, 10 yog Hlob Saub txiv Cob Txheeb ntag na, muab tau ib daim tiab, ib lub tsho, ib daim sev laus, 11 yog dab laug Im tau hauv, ob lub phiab, 12 yij laug Thauj Thum, ob lub lauj kaub, 13 ntxawm Nyiaj Lauj thiab niam Nyiaj Lauj, niam ntxawm Nyiaj Lauj, ob lub lauj kaub, 14 hlob Tswv Maum, yog ob lub phiab, 15 Thauj Nkauj, ob lub thoob, ib nkaug ntim, 16 niam tais Ntxawm, yog ob lub thoob, 17 dab laug Nuj, Nas Nyiuj, Nas Nyiuj, ob lub phiab loj, 18 yawg Nyiaj Cawv tau hauv, muab tau ob lub phiab, 19 ntxawm Zeb tau hauv, ib lub lauj kaub, ib nkaug ntim, 20 niam hlob Nom Yau tau ob lub thoob, 21 yij laug Peeb, ob lub phiab thiab 200 txhiab nyiaj, 22 dab laug thiab txiv dab laug Tsab Xa Qha, ob nkaug ntim, 23 yog niam tais laus Hais Kheb, ib daim pam, 24 dab laug Teev tau 200 txheeb, 25 yog dab laug Npaws, ib daim pam, ib nkaug ntim, 26 dab laug Kaub, ob lub thoob, 27 dab laug Xyooj Tuam, ob lub lauj kaub, 28 dab laug Laim Faj Teb muab tau 500, 29 yawm txiv Looj thiab niam tais ib lub lauj kaub thiab ob lub thoob, 30 tub Xob Fij Pias, ob lub phiab, 31 yij laug Nraj Xeeb, tau phua a, ib nkaug ntim, 32 Thauj Ntsais, Thauj Ntsais, ib nkaug ntim, 33 niam tais Xob, ob lub phiab loj, 34 dab laug Doo tau hauv, ob lub phiab, 35 dab laug Xyooj Puas Tev, 200 txheeb, 36 ntxawm Tswv Xob, ob lub phiab loj, 37 niam ntxawm Tswv Xob, ob lub lauj kaub, 38 niam hluas Yaj, ib nkawm ntiag tsho, ib lub dab tsho, 39 Thauj yij laug Cawv, 200 txheeb, 40 dab laug Yeej Hais Phuam Xam, 200 txheeb, 41 dab laug Vam, dab laug Vam 100 txheeb, 42 dab laug Ntxawm Yaj tau hauv, 120 txheeb, 43 Thauj yij laug Tseej, ob lub phiab, ob lub lauj kaub, 44 nyab Thaiv, ob lub tsheb, ob lub phiab, 45 niam hlob Hoom, ib nkaug ntim, 46 dab laug Phua, yog ua nus tij thiab, ib daim pam, ib lub lauj kaub, 47 hlob Txhuam Thoj, 100 txheeb, 48 ntxawm Hwj Muas, ob lub phiab thiab 200 txheeb, Thooj Txhoos, ib nkaug ntim, ntxawm Yias, 100 txheeb, 51 ntxawm Ntxawg Yaj Puas Tev muab tau tsib tsiaj, 52 niam ntxawm Ntxawg Puas Tev, ob daim pam, 53 npi uas nws hu Yim Laj no na, tab peb hu Hmoob Npis no ua nus kwv na nyob Puas Tev, yog ob nkaug ntim, ib nkaug phaj, ob lub lauj kaub, 54 dab laug Vaj, ib lub lauj kaub, 55 nyab Ntxawg tau hauv, ib nkaug phiab, 56 nyab Meej tau hauv, ib nkaug ntim, 57 niam hlob Txooj Kuj tau hauv, ib lub phiab, 58 nus tij Tsi, ib nkaug ntim, 59 txiv laus Hlau nus tij, 100 txheeb, 60 niam laus Yias, ob lub phiab, 61 txiv dab laug Kom, ob lub thoob, 62 hlob Txooj Kuj tau hauv, ib lub lauj kaub, 63 Pauj Yij Laug, Tseem Kos Mam 500 txheeb. 64, dab laug Kim ob lub phiab. 65, dab laug Toov 200 txheeb. 66, Hlob Nyiaj Lwm ib nkauj ntim. 67, dab laug Vaj Tsuas thiab tis dab laug Vaj Tsuas ib nkauj ntim. 68, dab laug Keem Huim Xam ib nkawm phiab. 69, tis dab laug Kaj Siab Huim Xam ib nkawm txhoob. 70, niam ntxawm Pov ib nkawm phiab. 71, tis dab laug Yeej ib lub lauj kaub. Nws yog muaj tas 71 leej os. Toom qhov nyiaj huv thiab lawm. Tag nrho cov nyiaj lawv pab mas toom tau 920 txheeb.